mi fydda i mewn prodas. Mi fydd hi'n brodas yng nghefnmuriadog, a fi fydd yn cymryd y brodas honno. Ac oherwydd mod i yn cymryd y brodas, nos Wener dwytha yma, o'n i yn cyfarfod ar darpar briodfab a'r briodferch yn y capel, ac oedden ni'n cael rynthro bach o'r hyn fysa'n digwydd. Ac yn ystod y cyfarfod gafon ni nos Wener, dyma fi'n cael sgwrs bach hefo'r priodfab, ac oedd o'n gofyn pam mae pobl yn mynd yn nerfus ar ddiwrnod prodas. Ac oedden ni yn trafod y peth ac yn dweud, wel, wrth gwrs, mae'n achlysur pwysig yn dydi, big day. Mae pobl yn ei alw fo yn Saesneg y diwrnod mawr. Mae yna lot o baratoi ar gyfer y diwrnod, a da chi'n sefyll fel arfer o flaen lot o bobl. O'n i bai bod chi'n penderfynu cael prodas fach. Ond yn aml, mae yna bobl yn mynd i fod yna. Yn arferol, mi fyddwch chi'n gwisgo'ch dillad gora, mi fydd pawb arall yn ei glad rags, a mae yna synwyr o achlysur yn does. Ond nes i ddeitha fo, o meddylia chydig bach yn ddyfnach, yr rheswm pam yna gymaint o bobl sydd yn priodi yn mynd yn nerfus ydy, mae pobl yn ei ddeud, y priodfab ar y briodferch, yn ei ddeud mewn priodas yn eiriau eithriadol o bwysig yn dydyn. Mae'r hyn sy'n cael ei ddeud gan y ddau sy'n priodi yn arwydd o cael yn ofnadwy o bwysig, achos mae maen nhw ddeud hyd yn oed yn mynd i effeithio i statws cyfreithiol nhw. Os ydyn nhw'n deud y geiriau pwysig, y geiriau mae rhaid iddyn nhw ddeud yn deud dwi yn mynd i dy briodi di, wedyn, ar ôl iddyn nhw arwyddo dan bach o bapur yn llygad y gyfraith, nid dau unigolyn ar wahân heb unrhyw gysylltiad ydyn nhw, ond o flaen y gyfraith, maen nhw wedi uno hefo'i gilydd. Maen nhw wedi dod i gyfamod, mae hyd yn oed y llywodraeth yn ei gydnabod fel perthynas nad oes posib i gwahanu hi heb eto mynd at rhywun cyfreithiol i ddadwneud hynny. Ond meddyliwch pa mor aml mae da ni'n ddeud o bwys enfawr. Diolch yn digwydd o ddydd i ddydd na di. Chybod, da chi'n gallu mewn sgwrs arferol, da chi'n gallu deud rhywbeth, a wedyn diwrnod wedyn mynd i deud, sori, tyfa fe, nes i ddeud bod Man U wedi ennill y lig 15 gwaith, o'n i'n wrong, sori. Diolch Gwasanaeth. Ond mae'r geiriau mae rhywun yn ddeud ar achlysur fel priodas yn eiriau holl bwysig. Pan ydyn ni y bora yma yn ystyried geiriau Iesu Grist, dwi isio i chi ystyried bod yr hyn ddudodd Iesu o bwys hyd yn oed yn fwy. Mae mae o'n ddeud yn bwysig yn arwydd o cael, ac os ydyn ni'n ymateb i mae Iesu Grist yn ei ddeud, mae o'n newid yn bywyda ni. Fel mae priodas yn newid bywyda yr rhai sydd yn cyfamodi a'i gilydd. Ac felly, da ni'n mynd i wneud efo'n gilydd bora yma, ydy da ni'n mynd i ystyried geiriau Iesu Grist, glywson ni o Mathew 26, ochr yn ochr a ddudodd Duw trwy'r proffwyd Jeremia yn Jeremia 31. Felly, os oes gennych chi Feibla, fysa werth i chi gadw 2 bys, neu 1 bys yn pa bynnag un da chi'n ddewis. Felly, Mathew 26 a Jeremia 31. A be da ni'n mynd i wneud ydy, da ni'n mynd i edrych ar y 2 adran yma o'r Beibl i weld be mae Iesu yn ei ddeud a be mae o'n ei ddangos i chi a fi bora yma am bwysigrwydd gwaith Iesu Grist ar y groes sydd wrth gwrs yn cael ei gyfeirio ato fo trwy'r cymyn fyddwn ni'n dod ato fo yn nes ymlaen. Ond wrth i ni edrych ar y 2 adran yma o'r Beibl, dwi'n mynd i gymryd a dwi'n mynd i gyfadda bod fi'n mynd i ddwyn fframwaith dwi wedi clywed mwy nag un gweinidog yn ei ddefnyddio o'r blaen. Felly os da chi wedi clywed o'r blaen, sori, maddeuwch i mi. Ond mae o'n ffordd handi i ni feddwl be'n union sydd yn digwydd yn y swper ola a be sydd yn digwydd wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn. Da ni'n mynd i feddwl fel hyn. Wrth i Iesu Grist siarad yn ystod y swper ola, mae Iesu Grist yn gwneud 3 pheth. Wel, o leia, 3 pheth. Mae'n gwneud lot o bethau ychwanegol, ond da ni'n mynd i ganolbwyntio ar y 3 pheth. I ddechrau, mae o'n edrych yn ôl. Felly, da ni'n mynd i ystyried edrych yn ôl, edrych o'i gwmpas yn ystafell yr oedd o,
ac edrach ymlaen i'r dyfodol. Mae yna nifer o'n chi'n meddwl, o ia, dwi wedi clywed hynny o blaen. Ond aroswch efo fi, edrach yn ôl, edrach o'i gwmpas ac edrach ymlaen i'r dyfodol. Ac wrth i ni wneud hynny, dwi'n gobeithio ac yn gweddio y bydd yr ysbryd glân yn helpu ni i sylweddoli mor eithriadol bwysig ydy geiriau Iesu Grist yr ydyn ni'n ei cofio wrth ddod at y fwrdd y Cymin. I ddechrau, mae Iesu Grist yn edrach yn ôl. Dychmygwch yr olygfa. Mae o yn yr oruwch ystafell, mae o yna yn cyfarfod hefo'i ffrindiau dydy, hefo'i ddisgyblion. Ydy hwn yn bryd bwyd arferol? Wel, nid cinio neu swpar ganol wsos tyd draw am frechdan bach, da ni'n gwneud hyn bob dydd, oedd o'n ac i. Mi oedd o'n swpar arbennig, i fod yn ofalus sut dwi'n geirio hyn, oedd o'n swpar arbennig hyd yn oed cyn iddo fo fod y swpar ola, yn doedd? Be oedd o? Oedd hi'n wledd y Pasg. Mi oedd Iesu a'i ddisgyblion oedd yn Iddewon wedi arfer gwneud hyn, ddegau weithiau o'r blaen, ond oedd o'n rhywbeth oedd yn digwydd unwaith y flwyddyn lle oedd nhw yn coffau Pasg yr Iddewon, yr Exodus, yr digwyddiad arbennig hwnnw yn ôl yn hanes y genedl lle nath Duw achub i bobl o gaethiwed yn yr Aifft. Chi'n cofio'r hanes am waed yr oen, 10 pla, gwaed yr oen yn gwarchod pobl Dduw rhag marwolaeth, ac yna y wyrth lle mae Duw yn agor y môr coch i'w bobl o gael rhyddid a'r gelyn yn cael ei concro. Wan, oedd y swpar oedd Iesu yn ei fwynhau hefo'i ddisgyblion yn swpar oedd yn coffau y digwyddiad hwnnw. Felly pan mae Iesu yn sefyll, ydy o'n deud bod o'n sefyll? Ella ddim. Pan nath Iesu Grist siarad yn ystod y swpar yma, mae o'n gwneud mewn awyrgylch lle mae'r disgyblion eraill i gyd yn gyfarwydd hefo'r un sy'n digwydd, a maen nhw'n disgwyl iddo fo ddeud geiriau arbennig, sydd yn diolch i Dduw am be mae wedi wneud, ac yn defnyddio gweddia y byddan nhw wedi clywed o'r blaen. Ond pan mae Iesu Grist yn deud y geiriau yr ydyn ni yn wedi clywed y bora yma, mae o'n rhywbeth newydd. A dwi'n dychmygu bod clustia y disgyblion yn codi meddwl, be di hyn? Wrth gwrs, da ni'n gwybod bod o yn mynd i goffau be nath Duw yn hanes yr Exodus yn y gorffennol, ond mae Iesu'n deud rhywbeth newydd rwan. Felly, be mae Iesu yn ei wneud wrth gwrs, ydy mae o yn edrach yn ôl i'r gorffennol, ond mae o'n ychwanegu rhywbeth newydd at yr hanes yr oedd y disgyblion yn ymwybodol ohono fo. Mae o'n sôn am be mae o yn mynd i wneud. Bo be mae o yn mynd i wneud yn hyd yn oed yn fwy rhyfeddol na'r hyn ddigwyddodd adag y môr coch. Bod marwolaeth fo'i hun, Iesu Grist, yn farwolaeth mwy arwyddocaol na hyd yn oed gwaed yr oen yn yr Aifft ganrifoedd ynghynt. Mae Iesu yn edrach yn ôl trwy hanes yr Hen Testament i ni, trwy hanes cenedl Israel, a mae o'n dangos i'r disgyblion ddau beth. Mae o'n dangos i ddechrau y broblem barhaus mae pobl Dduw yn ei wynebu. Y broblem barhaus mae pobl Dduw yn ei wynebu yn yr Hen Testament, y broblem barhaus mae pob un ohono ni yn ei wynebu heddiw. Ond yn ychwanegol at sôn am y broblem barhaus da ni yn ei wynebu, mae o hefyd yn atgoffa nhw o'r ffaith bod Duw yn darparu. Pam dwi'n deud hyn? Wel, dowch i ni droi at y geiriau mae Iesu yn ei ddeud. Mathew 26, adnod 26 ymlaen. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd Iesu fara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi'r disgyblion a dywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod
a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Ond mae yna nifer o bethau yn y geiriau yna mae Iesu ni ddeud sydd yn gwneud i'n meddyliau ni neidio nôl i'r Hen Testament yn syth. I ddechrau, mae o yn sôn am waed y cyfamod. A mi fysa'r Iddewon oedd hefo fo ar y pryd yn meddwl yn syth am ranna o Exodus 24, lle oedd na waed y cyfamod wedi cael ei dywallt i ddangos mae Duw yn mynd ar ei air. Mae Duw yn mynd i ddod i ymrwymiad i gyfamod arbennig efo chi, lle mae o yn mynd i gadw i ran, a rwan mae eisiau i chi ymatab mewn ffydd trwy fyw mewn ffordd arbennig. Ond mae y cymal reit ar y diwedd, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau yn gwneud i ni feddwl yn ôl i be gafodd ei ddarllen o Jeremia 31. Darllenwch diwedd adnod Jeremia 31-34 efo fi. A mae yr addewid ymhroffwyd doliaeth Jeremia yn deud fel hyn. Ac ni fyddant mwyach yn dysgu bob un ei gymydog a phob un ei berthynas gan ddweud adnebydd yr arglwydd, o ble gyd byddant i gyd yn fadnabod o'r lleiaf hyd y mwyaf ohonynt medd yr arglwydd, oherwydd maddeuaf iddynt ei drygioni ac ni chofiaf ei pechodau byth mwy. Mae Iesu wrth ddeud y gwaed yma fydd yn cael ei dywallt maddeuant pechodau yn deud, chi'n gwybod yr addewid yna fanna, dwi yn mynd i wneud o i chi rwan. Felly mae o yn pwyso ar yr hyn ddigwyddodd yn y gorffennol, yr addewid oedd wedi cael ei roed trwy Jeremia, a mae o'n deud, dwi yn mynd i gadw rhan Duw. Dwi'n mynd i wneud y gwaith mwyn gwneud yn siŵr bod chi fel pobl sydd yn trystio na i yn bobl cyfamod newydd, cyfamod gwell, ac y byddwch chi yn cael maddeuant. Achos o deud y gwir, i fynd yn ôl i be ddudais i'n gynharach, mae yna broblem wastad wedi bod i ni fel pobl yn does. O addag Efa ymlaen, mae yna broblem sydd, fel o'n i'n deud wrth y plant, wedi bod yn staen ar fywydau pawb ohono ni. Da ni'n gwneud be da ni eisiau wneud. Da ni'n meddwl fel da ni eisiau meddwl, ac bod ni'n aml yn gwybod be mae Duw wedi ddeud, da ni'n crwydro. Da ni'n mynd y ffordd yn hunin. Da ni'n gwrando ar be mae pobl eraill yn ddeud, be mae'r diafol yn ei ddeud, ac yn penderfynu na ni sydd ar hawl i benderfynu be i wneud nesaf. Ac wrth gwrs mae pechod nid yn unig wedyn yn effeithio'n perthynas ni hefo Duw, ond mae o'n effeithio yn perthynas ni hefo'n gilydd. Mae o'n effeithio y byd o'n cwmpas ni yn y ffaith bod hyd yn oed y greadigaeth wedi i darostw. Ond ar ddeden ymlaen, da chi'n gweld y broblem yma yn codi ffen. O'n i'n sôn am yr Exodus, a'r ffaith bod Duw wedi achub i bobl yn yr Exodus. Ond da chi'n gwybod sut oedd Jeremia, yn y darn yna o Jeremia 31, nathoch chi sylwi sut oedd o'n sôn am gyfnod yr Exodus. Ddech chi'n mi ddarllen cychwyn y darlleniad o Jeremia 31 i chi. Mae'r dyddiau'n dod, medd yr arglwydd, y gwnaf gyfamod newydd a thi Israel a thi Juda, ni fydd yn debyg i'r cyfamod a wneithym a'i hynafiaid, y dydd y gafeilais yn ei llaw i'w harwain allan o wlad yr Aifft. Pam? Torasant y cyfamod hwnnw, mai my fi oedd yn arglwydd arnynt. Hyd yn oed pobl Dduw sydd wedi profi bendith a heilioni a gras Duw, maen nhw hyd yn oed wedi gadael o'i lawr, wedi torri y cyfamod yn yr Hen Testament. Mae o'n digwydd yn deud y gwir, sy'n eisiau fi fynd trwyddyn nhw gyd, pob llyfr o'r Hen Testament, da chi'n mynd i weld y patrwm na. Mae Duw yn deud, dwi wedi darparu ar eich cyfer chi, a mae pobl Dduw yn deud, gret, a wedyn yn gwrthryfela, yn crwydro, yn llithro. A darllenwch trwy'r Hen Testament sy'n mynd digwydd dro ar ôl tro, ar ôl tro, ar ôl tro, a mae Duw yn deud, na i faddau chi, watchwch eich un, os ydych chi'n crwydro, mi fydd na farn yn dod, ond mae na faddeuant i gael yna i, os wnewch chi droi nôl. Ac yna, mewn nifer o'r proffwydi, mae o'n deud, dwi'n mynd i wneud rhywbeth newydd yn y dyfodol. Dwi'n mynd i roi cyfamod, mynd i ddod i
ddealltwriaeth newydd hefo chi. Ac felly, yn y swper ola, mae Iesu yna yn dod â'r holl hanes yna o broblem barhaus pobl a y ffordd mae Duw yn darparu ac yn deud rŵan, mae'r llinyn yma i gyd yn dod ac yn diweddu yna i. Ac o rŵan ymlaen, mae yna rhywbeth newydd yn mynd i ddigwydd. Mae'r hen gyfamod yn mynd i fynd heibio, a mae yna gyfamod newydd yn dod, a fi sy'n mynd i wneud y gwaith i gyd. Fi sy'n mynd i ddarparu maddeuant, fi sy'n mynd i sortio y broblem barhaus yma sydd wedi bod yn staen ar eich bywydau chi trwy'r amser. Felly mae o'n edrych yn ôl, yn gweld sut mae Duw wedi bod yn dda, yn gweld sut mae dynoliaeth wedi bod yn ddrwg, ac yn deud, sbiwch ar y patrwm yma, rŵan mae pethau mynd i newid. Ond nid yn unig mae'r arglwydd Iesu'n edrych yn ôl trwy hanes. Mae hefyd yn edrych o'i gwmpas, yn dydi? Nid darlith hanes mae Iesu yn ei roed, mor hoff ydw i o ddarlith hanes. Nid darlith hanes mae Iesu'n ei roed i ddisgyblion, mae o'n deud rhywbeth sy'n ymwneud â'i bywyd â nhw sydd hefo fo. Cymerodd Iesu fara ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi'r disgyblion a deud, cymrwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. Yna mae'n cymryd cwpan, gwyn, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Wrth gymryd y bara a'r gwyn fysa nhw wedi arfer efo fo a rhoi ystyr newydd iddyn nhw, mae Iesu'n deud rŵan ta, chi, fy ffrindiau, da chi angen maddeuant. Achos da chi rhyw fath a chanafiaid fel da ni i gyd, rhyw fath a'n hanafiaid yn holl ffordd nôl i adda. Ond mae Iesu'n deud, dwi'n mynd i roi maddeuant i chi, dim ond i chi drystio ynddo i. A mae'r darlun yma lle mae o'n rhoi y bara a rhoi y gwyn ac yn deud cymerwch, bwytewch, yfwch, yn ddarlun trawiadol i ni, ond nid pa mor bwysig ydy cymyn, ond pa mor bwysig ydy dod at Iesu Grist a trystio yn efo. Achos dyna ydy'r darlun yn de cymerwch, bwytewch, cymerwch, yfwch. Mewn man arall mae Iesu Grist yn deud dowch ata i a trystio na i, a mae o fel bod chi'n bita ac yn yfed, yn derbyn bendithion Duw i chi eich hun. Meddwch, yr unig beth oedd y disgyblion yma'n gallu gyfrannu i'r ffaith bod Duw yn mynd i faddau iddyn nhw ydy i pechod, bod nhw'n euog. Ond eto mae Iesu'n deud, trwy fy ngwaed i, fy marwolaeth i ar y groes, gewch chi hyd yn oed faddeuant. Be amdano chi bore yma? Ydych chi a fi yn ymwybodol bod ni angen maddeuant? Mae'r broblem barhaus sydd i weld trwy hanes y ddynoliaeth yn broblem yn bywyd da ni. Da ni'n gallu bod yn hunanol. Da ni'n hunangyfiawn. Da ni'n aml iawn yn rhoi Duw nid fel y flaenoriaeth, ond yr un da ni'n meddwl amdano fo ola os o gwbl. Ac felly mae angen maddeuant arna ni. O'n i'n sôn wrth y plant bod y Beibl yn disgrifio y pechod fel staen, ond mewn man arall mae'r Beibl yn disgrifio pechod fel dyled yn dydi. Dyled sef rhestr neu rhywbeth sydd yn cynyddu, mynd yn waith ac yn waith ac yn waith, a da ni'n methu chlirio hi. A da ni'n gwybod o bywydau a'n cyfnod da ni'n byw yn efo bod dyled ariannol yn gallu cael effaith ddifrifol ar fywydau pobl. Ond mae'r Beibl yn deud bod yn pechod, yn anufuddod ni, yn troi yn ddyled yma angen i thalu. Achos mae Duw yn sanctaidd ac yn gyfiawn, a diolch yn gallu brwsio pethau dan y carpad a dweud, na i smalio bod hwnna ddim yn bodoli. Mae'n gorfod cosbi y pechod mae'r ddyled yn gorfod cael i thalu. Wel, allwn ni ddim gwneud dim byd i dalu dyled pechod, achos mae'n rhy fawr. A hyd yn oed tasa ni yn gallu gwneud rhywbeth i gychwyn gwneud pethau'n iawn, fysa ni yn gwneud mwy o bechoda, felly fysa'r ddyled yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy bob dydd. Ond mae Iesu Grist yn dod, a mae o'n deud, na i dalu.
Na I dalu, ac mi welwch chi bod y pris wedi cael ei dalu trwy ngwaed i. Fydda I yn ildio fy mywyd ar y groes i ddangos I unwaith am byth bod y pris wedi cael ei dalu yn llawn. Un o'n hoff y garolau I dolyg ydy wele cawsom y Meseia. A mae'r emyn yn yr ail bennill yn deud fel hyn. Sôn am Iesu Grist. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Swm ein dyled fawr a dalodd ac fe groesodd filiau'r ne. Trwy ei waed, I ni caed bythol heddwch ar rhyddhad. Yn marwolaeth Iesu Grist, yng ngwaed yr oen, gwaed y cyfamod, mae'n cael ei dywallt dros lawer maddeuant pechoda. Ydych chi'n ymwybodol o hynny bore yma? Bod yr hyn nath Iesu Grist ar y groes yn berthnasol I chi a fi. Lle bod chi'n teimlo be bynnag ydy'r amgylchiadau, ydych chi'n wynebu, na, dim fi. Ond mae Iesu'n dweud, mae'r gwaed yma'n cael ei dywallt dros lawer maddeuant pechodau. Mae Iesu'n gwybod pam nath o'r groes. Mae'n gwybod pam nath o ildio I fywyd yn mwyn ni. A trwy'r efengil, mae o'n gwahodd ni I ddod I dderbyn be mae o wedi wneud ar yn rhannu, I dderbyn y maddeuant. Yr hyddid yna lle mae'r ddyled wedi cael ei thalu. Mae'r aflendid y bydreddi wedi cael ei lanhau yn llwyr gan fo drosom ni. O'n I deitha chi bod gynna I ymarfer prodas Dy Gwener, nos Wener. Mi orffennodd o yn gymharol brydlon, felly o'n I eisiau swpar. A nes I benderfynu byswn i'n mynd i'r siop chips yn Abergele. Ac oedd hi'n eitha prysur yna, a felly pan nes I roed yn ordor, dyma fi'n cymryd rhyw gam bach yn ôl, a wedyn dyma nhw'n cario ymlaen ac yn cymryd ordor o bobl eraill. A fel sy'n digwydd, nes I jyst mynd I fyd bach yn hyn. Ac mewn chydig, dyma fi'n clywed y dyn ochr arall ar yr cwntar yn deud, fish and chips, chips and sausage. A eisiau bryd I byd, dwi'n cofio am be o'n i'n meddwl amdano fo. A wedyn mi weiddodd o'n uwchfydd, fish and chips, sausage and chips. A ni fel, o ia, hwnna di'n ordor I. A nes I ddeffro a sylweddoli, o ia, mae'r negas yma I fi. Dwi'n gwybod lle o'n I wedi bod. O weithiau, da ni angen rwy'n I, wel, nid yn ysgwyd ni, ond I rwy'n I ddeud wrthyn ni, mae'r negas yna'n berthnasol I chdi, negas I chdi di hon. Pan da ni'n dod â Fwrdd y Cymyn, mae o'n atgoffa ni bod be mae Iesu Grist I wneud yn negas allweddol I bob un ohono ni. Pam? Achos da ni gyd yn bechaduriaid. Da ni gyd angen y glanhad y maddeuant mae Iesu wedi sicrhau. Felly mae Iesu'n edrych o'i gwmpas wrth y disgyblion a dweud, dwi'n mynd I wneud yr hyn fydd yn gwneud gwahaniaeth am byth I chi, yn sicrhau maddeuant I chi. Ac yn anola, yn sydyn, mae o'n edrych ymlaen yn dydy. Mae Iesu'n dweud, mae be dwi'n mynd I wneud, y gwaed yma dwi'n mynd I golli, yn mynd I ennill maddeuant I chi, ond mae teyrnas Dduw yn mynd I ddod I chi sy'n credu hefyd. Rwy'n dweud wrthych, nad yfaf o hyn allan o hwn, ffrwyth o wynwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd gyda chwi yn heyrnas fy nhad. Ac wedi iddynt gan I emyn eithant allan I fynydd yr olewydd, a beth sy'n digwydd wedyn? Mae croesoeliad yn digwydd. Mae Iesu yn sôn am ei waed o'n sôn am y gorffennol, yn deud dyma be dwi'n mynd I wneud, a wedyn mae o'n deud, da chi'n gwybod beth sy'n dod yn sgil hynny? Os da chi'n trystio na I, os ydych chi'n troi cefn ar eich pechod ac yn yfed ac yn bwyta trwy ffydd yr hyn y dwi wedi wneud drosta chi, yna mae'r dyfodol yn glir. Maddeuant, teyrnas Dduw, bywyd tragwyddol, a mae ei gyd yn eiddo I chi eich pechod. Pam? Nid achos bod chi'n heiddi fo. Nid achos bod chi wedi llwyddo mewn rhyw arholiad, ond achos bod chi wedi dod yn eich gwendid a dweud sgynnau'n byd. Sori, derbyn fi, maddau fi. A mae gwaed, y cyfamod, gwaed Iesu Grist yn ddigon. Am byth I chi, I fi, I unrhyw un sydd yn edifarhau yn troi at Grist, fel oedden ni'n deud wrthos dwytha, yn gwendid ac yn deud, na I ddod at ti, na I drystio, na I bwyso yn llwyr arnach chdi. O'n i'n darllen
yn ddiweddar am weinidog. Oedd yn rhannu brofiad ei hun pan oedd o'n iau. Oedd o'n teimlo yn euog ofnadwy. Oedd o'n teimlo'n euog ac oedd o'n gwybod be i wneud efo'r euogrwydd yma. Oedd o di brifo rhywun agos ato fo, a dim ots be oedd o'n wneud, oedd o jyst yn teimlo pwysa euogrwydd. Ac felly be nath o, oedd o'n gall, nath o mynd i weld i weinidog. A nath o ofyn i weinidog, be dwi fod i wneud? Dwi jyst yn teimlo'n ofnadwy. Dwi'n gwybod be i wneud efo'r peth yma sydd fel pwysa mawr ar yn sgwyddau. Dwi'n gwybod bod fi wedi gwneud rhywbeth o'i le. Chi'n gwybod be nath y gweinidog efo fo? Nôl y Beibl, dyma fo'n dweud, mae gen i chydig bach o adnodau i ddarllen i chdi. Dyma'r adnodau. 1 Ioan 1, 8 a 9. Os dywedwn ein bod yn ddibechod, yr ydym yn ein twyllo'n hunain ac nid yw'r gwirionedd ynom. Dyma fo'n stopio a dweud, ti ddim fel yna, gwys. Ti newydd eitha i bod chdi wedi gwneud rhywbeth o'i le. Ti wedi cyfadda bod chdi yn euog. Wyt ti wedi cyfadda hyn wrth ddiw, meddwl fo, wrth yr un ifanc yma. O do, dwi wedi gweddio, yn ymddiheuro, yn cyffesu mhechod. A wedyn dyma'r gweinidog hun yn dweud, wel, be am ni ddarllen yr adnod nesaf? Os cyffeswn ein pechodau, y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe faddeia i ni ein pechodau a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Dyna'r addewid, ynddo? Os ydym ni'n syrthio ar yn bai, dim ots beth da ni wedi wneud, dim ots faint o lanas da ni wedi wneud o'n bywydau ni neu bywydau rhywun arall, os da ni'n syrthio ar yn bai go iawn, yn cyffesu'n pechodau ac yn mynd at Iesu Grist, yn deud, dwi wedi gwneud hyn, dim ond chdi all fadda ac achub i fi. Y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe faddeia i ni'n pechodau a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Ac yn sgil hynny wedyn, mae o'n cofleidio ni i fod yn rhan o'i deyrnas o am byth. Rwch i ni, wan, feddwl. Edrych yn ôl dros yn bywydau ni, dros yr wsos dwytha. Be da ni wedi wneud sydd yn dangos y broblem barhaus sydd wedi bod yn staen ar fywyd y ddynoliaeth? Edrychwch o'ch cwmpas. Sylwch bod ni gyd yn yr un cae. Da ni gyd angen maddeuant Iesu Grist. Edrychwch yn eich blaen. Os ydych chi wedi trystio yn yr arglwydd Iesu, cofiwch be mae hynny'n olygu. Ymddiriedwch yn ei addewid, yn ei gyflawniad o'r addewid. A sylweddolwch bod beth sydd i ddod yn gwbl ddiogel oherwydd be mae Crist wedi wneud ar yn rhan ni. Wrth i ni edrych yn ôl o'n cwmpas ac o'n blaen, dwch i ni fod yn barod wrth ddod at Fwrdd y Cymun i gydnabod mae Duw sydd yn heiddi'r clod i gyd, a bod ni'n cael y fraint trwy ffydd o dderbyn ffrwyth i abertho. Clod i'w enw. Amen. Ond da ni am ganu emyn sydd yn sôn am faddeuant Iesu Grist ac yna mi ddown ni at Fwrdd y Cymun hefo'n gilydd. Ac orodd ddrws i'r ceithion i ddod o'r cystydd mawr a'i werthfawr waed fedalodd ei dyled oll i lawr. Nid oes dim damnedigaeth i neb o'r diwiol had, fe gan y gwaredigion am rinwedd mawr ei waed. Wel, dyma un sy'n maddau, pechodau rif y gwyth. Does mesur ar ei gariad na therfyn iddo byth. Mae'n mofyn lle i dosturio. Mae'n hoffi